Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj nej tuaj saib ib tug me nyuam nyuj txhom nyob rau ntawm lub zos Nam Qhab ntawm no. Kuj yog ib tug me nyuam nyuj zoo nkauj kawg nkaus li na. Tus me nyuam nyuj no yuav sab Moos Oo, sab Naj Cab nrad los na. Tus nyuam nyuj no kuj coj los nrau nyob rau ntawm no li ob zaug ntawd lawm. Hnub ib nyuam qhuav muab tso nrau ib zaug nyob rau ntawm lub zos Thaj Cooj ntawd, kuj nrau raug ob kub thiab. Tus nyuam nyuj no kuj yog nyuam nyuj yuag yuag, nyuam qhuav muab coj los kaw, nyuam kuj tsis tau khav nrau pes tsawg thiab, tab sis kuj nyiam nrau tsawv lawm thiab na. Cia kuv coj peb mus saib seb tus nyuj ho muaj yim nyob rau tej zos tej xwb qwb no ho muaj li cas li cas yom. Lub yim ntawm qab ntsov nyob deb thaj tsam li ib dos ntawm qab ntsov. Plaub caj dab tej kuj sib tshuam siab tsawv rau pem ntsov li no na. Ho lub yim hlua tswb kuj nyob rau nram xwb qwb zog na. Lub yim hlua tswb nyob rau nram xwb qwb zog. Lub yim pob kub kuj nyob tuaj ntau plaws saum pob kub li peb pom no na. No no, kuv coj nej tuaj saib nyuj sib nraus nyob rau ntawm lub tshav nyuj loj sib nraus nyob ntawm Phooj Xas ntawd no. Kuv coj nej los saib tus tij laug Txooj Lauj Vwj tus nyuj na. Nws tus nyuj zoo nkauj kawg, ob tug kub kuj tuaj tau xis kawg, kub los zoo kawg li na. Nyuj tsis tau laus thiab, tseem yog nyuj mos thiab xwb na. Peb los mus saib seb tus nyuj ho muaj yim li cas li cas thiab rau tes rau taw nws ho zoo li cas yom. Lub yim kub, lub yim pob pliaj no nws nyob ncaj ncaj saum tiaj taub hau saum no kiag, nyob rau plaws rau saum kiag lawm, tuaj no ntsia pom dab dig saum no na. Lub yim hlua tswb nyob ntawm no, nyob dhau zog txoj hlua tswb rau nram lub ob tug kub zog me li na. Lub yim nraub qaum nyob ntawm no na, lub yim qab ntsos nyob kiag ntawm no. Tus nyuj no plaub ntxhi kawg thiab na, tej zaum kuj yuav nyiam nrau heev li na. Tij laug, tus nyuj no koj yuav li cas los lawm os? 3500 lawm yog? Koj twb tso nrau tsawg zaus lawm? Koj nyuam qhuav yuav los no xwb los? Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no kuv coj nej tuaj saib tus dab laug Tsa Yias Yaj tus nyuj nws tu nyob rau ntawm lub zos Laj Huab. Kuj yog ib tug me nyuam nyuj zoo nkauj kawg thiab nyiam nrau kawg thiab na. Tam sim no nws tu nyob rau ntawm Laj Huab. Hnub no kuj yuav coj tuaj nrau rau ntawm lub tshav loj ntawm Phooj Xas ntawm no, ib chim seb ho yuav nrau li cas na. Peb los mus saib tus nyuj seb tus nyuj ho zoo li cas yom. No na, lub yim kub nyob kiag ntawm nkhis kub ntawm no na. Tus no nyob siab tsawv na, tus no nyob yuav luag nto saud ntawd na. Tus no hlua tswb, lub yim hlua tswb nyob qhov no na, nyob ntawm no, ntawm tus tswv qhia. Ho lub yim ntawm nraub qaum nyob ntawm no, nyob ntawm no, lub yim ntawm nraub qaum nyob kiag qhov no. Tus nyuj ntsia ntawm pob tw mus ces tus nyuj zoo li no, zoo li no. Ntsia ntawm pob tw mus zoo li no na cov phooj ywg na. Rau tes rau taw zoo li no, zoo li no. Tus nyuj zoo li no na. Phooj ywg leej twg nyiam no ho sau ntawv thiab hu xov tooj tuaj rau tus tij laug no na.